Krista te khin thu te bung som pariat na chen le na Krista zirtir ten khovel hne na chanchin thathu an hil ber chu he khovela Krista local masak thu kha ani a Krista rin nazara mishing te hne na chandam na chanchin tha chungchang ani ami te tlantura ropui taka alocal le hun tur akok boka enga mithiang hlim hote ro chu tompui vetla ka min siam tu thu oi na le rin na azara be seina po mishing te ma a phar bok tirko te thu shil bok chu voina hian mishing te hne na shilmek ani a Krista local chum ni na a hnai ta ti thu shil na nen akal kop mek ani a local le hun a hnai ta ti kan sha the na na chin chha na a soite chu an thlengfam kim meka pathian thu nghen chanin kongkabula a mek ti kan she thei Krista local chum ni na ma luka chanchin tha puan tur Johanan asoilok chu thu puan buwa kan mu namtin reng te chitin reng te chongtin reng te mitin reng te hne na tlang au pui tur chatwana chanchin tha nei vantir ko dang van lai zola thlok ka mu a ani chuan ring takin aro rel hun chu alo thlen tak awangin pathian chu lau ula choi moi ro u ti hi shitlok na in asoi ang chuan ro rel na thu shitlok le chumi ne na in kung kai thu cha dang te chu van chhum jinga mishing fa pa lo kal le na in aron zui ti kan mu a ti chuan ro rel na thu tlang au pui na chu Krista lo kal le na a hnai ta ti puan chhuana ani ngala chu chu chatwana chanchin tha puan na ani Krista local voi ni na thu puan na le chu hun chu a hnai ta ti puan na chanchin tha a beitlat ani chu Biblein asoi angin ni hnunga chengte chu khovel thil te uma phesek te nom sip bol na le sumpe pun na a in mangte an ni dona chatwana ding reng tur thil te ero chu an ngai vin don lo Kristan heti hian asoi novadam lai ang bukha mishing fapa lo kalle na chu ani ang chungni tuilek ma te chuan nova longa alu ni thlengin an ein an bara nupui pasalte anin nei chin tui alo leta an za a alak bo vek ma lo chuan engma an shelawa mishing fapa lo kalle na chu chutiang bok ani ang kan hun po hi alem chuang love pathian te vanram te hun lo om tur te an om reng reng lo emo ti turin lep tur zongin le mani du zong chau luat tuk na in an phirwaya nova huna khan mishing ten an swa na te an sim theina na kai har turin tuile tur thu kha shillok ani chutiang bokin Krista local le na anai ta ti thu cha hi khovel thil ten achim pil lo na na pek ani a chatuan dai tur thil te shiat na nei tura ben har ani theinan le lalpa roi kil tura somna an ngai vin theina na pek ani chanchin tha somna chu khovel ram tina namtin reng te chitin reng te chongtin reng te mitin reng te hne na puandar tur ani a za ngai na le zillok na thu cha nung ber hi aro puina a leipum pui en chuak tu tur ani a mi chitin reng a hausa are the mi chung nung le mitlom berte thleng vek tura duan ani Krista thu pek chu lam liana te daya te kal ula ka in akha nan mi han thlem du sham ro u ati ani lal thutleng te an han hun cho a mi pakhat ma ko sanga a thut thlengin ka en ringa a sil fen te chu vor angavar ani a asam chu samul thiang him tak ang ani alal thutleng chu mei al ani a chu mi to lai lir chu mei kang mek ang ani ama achang chuan mei lui alo chuakin alwanga asanga sangin rong an bol saka ro rel na alo omta a lekha bu te chu keu ani a daniel abung sari chang kwale chang som chanchin tha tlak chamna awangin
Khovel hi jam cholin aboral meka pathian thu jamin acham ani mishing thuro chia nena chopollo thu tak fir puang tu mitlem te chu an om mi te kuta bible chu om zong a om na a bible chunga pathianin malsomna ada ero chu andong silo chu wangin lalpan aboi te chu mi te hna a thu cha peturin akova misual boral mek te hna chatuana nun na thu hi pek mi nge ro se